Mi ydan ni fel maen nhw'n deud, yng ngwir ystyr y gair ymhen busnes y tymor. A Brosese, wastad y beryglus, hwnna'n glyfer ganddo, all y bel gael ei ffynnu nôl! A wyddwch chi be, dair ar yr hediad, a neb yn gallu meinteisio, neb yn gallu rhoi'r brathiad ola, oedd ar edrych da gan dair. Dair yn hynod siomedig oherwydd Carol reit o flaen y gol. Mae hwnna'n sitter. Ac yn ara bach, da chi'n teimlo bod Hwlffordd yn cael gafel ar war y gêm yma. Borg yno hefyd mae Tabon, yr amddiffynwyr mawr yn symud fyny, hwnna'n dacl fler gan Hart. A'r Carol, a mae yna gyfle am ergyd ar y targed fan hyn, fyddech chi'n tybio. Mae'n heiddi'r Cerdyn Melin. Cadw dy ben, aros ar dy draed. Cyfle da i Hwlffordd dwan. Chwaraewr y mis a Brosese. Oedd hi'n gic dda, oedd yma rhywbeth amlwg anochel amdani. Mae'n edrych yn hawdd, ond i ddim yn hawdd chwarae teg iddo fo am gol. Reit i gornel uchaf rhwyd. Tony Pennock wrth i fodd. Yn gwybod be mae gol gynnar yn ei olygu. Ac ar hyn o bryd mae bai Colwyn chydig bach yn annisgybledig. Mae nhw ar chwal. Bel yn ôl, beniad! Ac mae yna gol arall a Jenkins a'i cafodd hi. Ac mewn llai na 10 munud, mae Brosese wedi creu un a sgorio un. Falle bod y llif ddore eisoes wedi agor. Pam bod y llinell amddiffynol mor ddim yn y cwrt Cosby. Mae'n chwarae teg i Lee Jenkins. Just cyffyrddiad bach, hyfryd, dwy gol i ddim. Cyn y gêm, be ddudodd Steve Evans? Da ni'n tanio y rhy gynnar yn y chwarter awr cyntaf. Wel, mae Hwlffordd wedi, a mae rhaid nhw danio nawr. Twt, angen herbel mewn i'r cwrt. Acpan, cyfle prin iddo fo. A'r ergyd yn y diwedd, oedd ddim yn ffôl. Cymyn gafodd hi, yn cosi ochr yr hwyd. A symudiad gorau'r gêm, heb os, i bai Colwyn yn fanna. Yn adeiladau allan o'r cefn wedi Cymyn a Acpan yn cyfuno'n dda. Ond mi fydd o'n fodlon efo be mae wedi weld yn y munud a dwytha. Yna gamgymeriadau yn y cefn yma. Mae Whitmore yn ceisio manteisio ar hynny. A mae hwn yn ddyn da chi ddim isio yn ymosod tuag atoch chi. Ar draws y gol ag heibio pawb. Mae dair yn mynd i feddwl biti bod fi'n di ymosod tuag at y postyn cefna. Ac oedd hwnnw diolch i waith Whitmore yn gyfle. O gwaith da, mae hwn wastad yn barod i gario'r bel. A ti'n gweld ffigio fynd un ffordd wedyn ar ei droed dde. Dwi'n meddwl mae ergyd ydi hon. Sbi ar hon y fama. Mae'r cyffyrddiad lleia mae o'n gael. Pa mor haws a hwnna di gallu corffo fan yng nghefn y rhwyd. Acban! A sôn am Zach Jones. Y dyn. Arbediad campus. Nath Acban yn dda iawn fanna. Acban yn fama. Un peth yn ei feddwl, cysylltiad da fo'r bel, y dechneg yn dda, mae hon yn dipio. Ac fydd Zach Jones yn falch bod hi yn ganol y gol. Ddigon cyffyrddus iddo fo, am ergyd. Fawcett! A dyna'r gol sy'n sicrhau y fuddugoliaeth. Y camgymeriad echrydus gan y golwr. Steve Evans yn crafu ac wedyn ysgwyd i ben ac mae'n gwybod mae ar ben. Ond dwi'n cyd yn deimlo, dwi'n teimlo sori dros y bachgen ifanc oherwydd yn amlwg mae o'n ifanc a eich ddim cweit yn barod am y lefel. Ddim cweit yn barod am gêm mor bwysig, syth at Fawcett a wedyn ydy o'n gallu cadw i ben, wel wrth gwrs. Reit i gornel uchaf rhwyd, gêm drosodd. Dim amheuaeth, un tîm wedi bod yn gyfforddus o ein heddiw. Downs. McCready. O bosib dau chwaraewyr gorau bai Colwyn. A mae honna wedi mynd i gornel uchaf rhwyd. A mae wedi aros yna i danlinellu'r pwynt. Gol sy'n ddim mwy na cysur i bai Colwyn. Cic ola'r gêm. Ond diom yn newid y gwirionedd plaen. Mae wedi bod yn fuddugoliaeth gyfforddus iawn i Hwlffordd.